So, I've downloaded this bearing catalog. So, I got this from NTN. Uh, so, you'd notice, hindi naman NTN yung aking bearing. But, why did I get NTN? So, NTN is a Japanese brand, if I'm not mistaken. The good thing about bearings is that they are all the same. Diba? So, even if different manufacturers, they should have the same dimensions. So, so these are just explanation, you know, how to calculate things. So this is also a good uh, reference. If, ang haba naman ito. Saan na ba yun? ito na, ito na. Yan. So, pillow blocks, cast housing. Ayan. So, hanapin natin dito yung 1 inch. Ito. Ayan. 1 inch. And then, basically, ito yung kanyang dimensions. Yan. Pareho lang yan siya with this one. The casing, of the pillow block bearing is actually the same. Uh, the one thing is different is the inside portion. Ito yung gitna. Yan. Yan yung, yan yung naiiba. But the, the casing is the same. 205. Kaya yung number ng bearing ko, ewan ko lang kung kita. Yan. 205 din. So magkapareho yan. yan. Ano yung H? Ang H natin is 36.5. Tapos yung L140. So, balik tayo sa CAD natin. So, this one is 36.5. Tapos yung L, 'yan. Ito 140 mm. I-model na lang natin for representation purposes. I'm just gonna do it really fast. 'Yan. So, ganyan ang magiging itsura ng bearing. 'Yan. So, pwede na. And then, probably yung... Tingin ko, kailangan talaga tayo maglagay ng gap dito. Kasi, I think we need to put a gap. Nag-mix nag na yung aking, ano, I'm mixing Filipino and English. That's because you don't really talk whenever you design. Saying things in my mind. So, it's quite unusual for me. Ah, yun isa sa ating problema natin. 38, hindi pala gaano kasha yung bearing sa ating angle bar. So, halimbawa, we will connect it like this up to surface in this way. Again, gray din siya is because the gray elements will be welded together. I-ungray natin yung bearing para alam natin that it is not part of the static uh, component. Sabihin na natin ano siya blue. Kasi medyo blue yung bearing ko. Blue na rin. Halos sakto lang pala talaga siya. si Kailangan sasakto natin. Sa bagay, pagkaganyan kasi, nakalabas dito. Pero if I turn it like that, pwede. So I guess, sasagad lang talaga natin yung bearing. And that should be fine. I'll change the sketch plane. Kasi yung sketch plane, yan nilagay ko sa dulo ng shaft eh. Ilipat natin siya dito. Yan. Tapos saka i-edit natin yung kanyang feature. Papunta siya sa kabila. May gap siya ng konti Para hindi naman siya sumayad. Bearing mount. It had an error. That's because we changed this. Usually kasi sa software na that I'm using, they are what you call uh, associated. Yung associative feature niya. is it's something good but sometimes it happens like this. So it, is also something bad, but you just simply have to, you know, fix it. I'll just drag this on the right way. yung bearing natin. But we can actually attach another angle bar, welded here and welded there, going downward So that will serve as the leg of our uh, bender, and at the same time, it will serve as a reinforcing mechanism or support para sa bearing mount kaya sa stationary angle bar. Probably it will be welded in this manner. Yan. Sabihin na natin 200 yan. 200 muna, we can change that later naman eh. So far so good. So ganito yung naiisip ko na design. Yan. Uh this is siguro Yeah, and then pwede tayo mag-attach dito ng no another leg. So ito lang talaga, sometimes matrabaho kasi you keep on making sketch. I think there is a tool to automatically create yung mga you know common elements nyo. Let's say, lahat naman sila are all angle bars. Bakit hindi may angle bar tool? I think meron. It's just lang I don't know where it is or I don't know how to use it. So for those who you know knows how to do it, you can like just add your comment siguro. Yan. And then, ito, pwede natin lagyan ng chamfer para hindi nakakatusok. Pati ito. Let's say, we're okay with 25mm na chamfer. Uh, pwede naman maliit. Let's say, 20mm. Kasi the purpose of that is just to remove yung sharpness niya. I'm not very sure din kung matibay na ba na one leg lang. But well, we can add one more leg here. In fact, we can even do it like this. We can weld it in this manner and then the, the bar That connects it here could be inclined. Siya. Maybe you'll be noticing now, Bakit siya? why is it that this is the bender, the one that is moving, and yet the metal will be placed here at the bottom? Doesn't make sense. Yeah, it doesn't make sense. Talaga. But my idea kasi is to put some kind of spacer here that is bolted. on this uh, angle, fixed angle bar. So, dalawa ang purpose niya. One is that so that this angle bar, ito, stationary, will not interfere with the shaft kasi the shaft is rotating. So, if, I, if we make this surface aligned with this surface, sasabit siya dito. So, you will say, sir, or bossing, or what, i na lang natin yan. Yes, we can do that. But, When we cut this, magkakaroon siya ng compromise in terms of strength. Halimbawa, may spacer ka na ganito. So, so aligned na sila. So, when you place your flat sheet here and then bend it on this direction, it should be fine. So, at the same time nga, ang added feature is that I can replace this spacer here. If we're bending something na irregular yung shape, right? Meron siyang parang may flap siya sa gilid. Then, I can have this, you know, with slots so that yung mga flap nun, masushoot lang siya doon sa ano, uh, dito sa element na to. Right? Uh, May mahirap siya i-describe but yun yung naiisip ko. I'm, I'm, I'm really like thinking about it now. Ay, eh, so delete ko muna to. I'm thinking maybe we can cut a piece of angle bar. Kaso matrabaho yun. Imagine, ito, ikakat mo siya on this direction. So, if you notice, the angle bar Uh, dimensions. is not equal anymore. Ito, this will be 38, while this one will be whatever it is. So, 15mm siya. Kasi kanina, sinet natin yan at 15mm. So, pwede din siyang, we can do it like this. Maybe I can change the design. Then, isibin, ako, ulitin na naman niya from the beginning. No, we don't need to do that. That's the advantage of using, you know, CAD software like this. So, Paano natin siya i-change? Madali lang. So, normal lang ito, guys. that this is very, very normal. Whenever you do design work, it's always like this. Once you do your first iteration of your design, you will notice na ang daming kapalpakan. And then you have to do it again or you have to make major modification. If the if major modification is ano talaga na parang palpak talaga yung idea, then you just scrap this nagawa ka ng bago. But ito naman, more or less okay naman eh. We just need to tweak it a little. Maybe balik ko ito siya sa sentro. Kasi dapat na sa sentro talaga siya. This is the center kasi The center of our universe. No. The center of the universe of our CAD software. yeah I think ang i-adjust ia natin, ito siya. yeah Let's adjust that. Lagyan natin siya ng 5mm na offset. Imbes na naka-constraint siya dyan, move na at natin siya. Lagyan natin siya ng distance na, sorry, we'll put a dimension there of 5mm. Yan. And check natin. Yun. Tapos, sa uh, I'll just put a spacer here. So, what spacer I'm gonna use? I have a Half an inch key stock. Maybe I can use that. It's different from a square bar that you buy is a hardware. A uh, key stock is a very precise uh, dimension. So kalimbao, when you say half an inch key stock, it's exactly 12.7 12, 12 mm. What else do I have? Maybe I have a smaller key stock. Hmm, I don't know. I have to check later. I'll just see ko na yung meron ako And then just make my design based on that. Okay? So, pause muna.